Абзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Ари амчыбжь азы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рахь ҳхьалырԥшуеит Алла Кәарацхелиаԥҳа. Уи ашьҭахь дышәсырдыруеит ҳастудиа асас. Женеватәи аиԥыларақәа рхырхарҭеи Европатәи ахеилак аофисқәа ареспубликаҿы русура азҵаарақәеи ирылацәажәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аахыҵ Кавказаҿ Европатәи ахеилак ахаҭарнак Герберт Эльбери. Аиԥылараҿ Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, Женеватәи аиԥыларақәа роума, даҽа усқәак роума, Европатәи ахеилак еиҿнакаауа зегьы рҟны Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала ишахәаԥштәу Қырҭтәыла иадҳәаламкәа. Ихадароуп ҳара ҳзы аиԥыларақәа ирылахәу реицәажәарақәа ганкахьала ҳазнеира, иҳәеит атәыла ахада. Аԥсны аҵара аминистрреи асанитартә станциеи ишырыӡбаз ала, ҳтәыла ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи зегьы рҟны февраль 2 инаркны 6-нӡа акарантин рылаҳәан. Аҵыхәтәантәи аамҭаз ашколқәранӡатәи абжьаратәи ҵараиурҭақәа рахь иныҟәомызт 80% рҟынӡа ахәыҷқәа ачымазара иахҟьаны. Уаанӡа акарантин ҳтәыла раионқәак рҟны ирылаҳәазҭгьы, февраль 2 инаркны 6-нӡа Аԥсны иахьаҵанакуа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи зегьы ркын. Ахәышәтәырҭақәа рҟынтәи иҳауа адырраҭарақәа рыла, ауаа ирыхьуа агрипп акәымкәа, ОРВИ ҳәа изышьҭоу ачымазара ауп. Арҭ аҩ-чымазарак еиԥшӡам, егьузеидкылом. Маиҟәаԥ ақалақь аҟны иаартын еицырдыруа асахьаҭыхыҩ Рауф Барцыц хаҭалатәи ицәыргақәҵа. Уаҟа ицәыргоуп Рауф Барцыц еиуеиԥшым иҟазаратә циклқәеи 1982–1993-тәи ашықәсқәа ирыбжьаку аамҭақәа рзы аус здиулоз «Стәылауаа», «Блабырхәаа», «Ахәыҷра», «Сара саԥсны», «Аԥсны аҭоурыхтә мотивқәа» уҳәа егьырҭ ициклқәагьы. Рауф Барцыц ирҿиара атема хада аԥсадгьыл ауп. Ацәыргақәҵа автор иажәақәа рыла, ари ахҭыс зкультуреи зҭоурыхи еидҳәалоу амилаҭқәа реимадара аус аҿы шьаҿак иаҩызоуп. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иқәыргылан ҿыц иаԥҵоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аспектакль. Ахәаԥшцәа идырбан апрозаик, адраматург Шьоҭа Ҷкадуа иҩымҭа иалху «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаа» захьӡу аспектакль. Уи иқәлыргылеит аҿар ртеатр асахьаркыратә напхгаҩы Софа Агәмаа. Аспектакль раԥхьаӡа акәны иқәиргылахьан арежиссиор Дмитри Кәартаа, ароль хада дыхәмаруан Амиран Ҭаниа. Апиеса ахаҭа акәзар, иазкуп аԥсуа ҭаацәаратә еизыҟазаашьеи аҭаацәараҿы имҩаԥысуа ауадаҩрақәеи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит ҳреспублика ахаҭарнак гәрагас Приднестровиа иҟоу Александр Ватаман. Ирылацәажәон ҩ-республикак реиҩызареи русеицуреи рызҵаарақәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсни Приднестровиеи ирыбжьоу 20 еиқәшаҳаҭра инареиҳаны рынагӡара ишацҵахо. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит иара убас Урыстәыла ахаҭа аполитикатәи, аекономикатәи уадаҩрақәа шамоугьы, Аԥсны ацхыраара аҭараз ахыдҵақәа зегь шынанагӡо. Аиԥылараҿ иазааҭгылан Аԥсны аӡыргараз Приднестровиа ишеиҿкааз акультура иазкыз ауснагӡатәқәа. Урыстәыла Ахада Владимир Путин инапы аҵаиҩит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра аратификациаз азакәан. Ари афедералтә закәан аднакылеит Аҳәынҭқарратә Дума ианар 23 рзы. Уи Афедерациа Ахеилак аҿы ирыдыркылеит ианар 28 рзы. Аԥсны жәлар рпоет, Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик Мушьни Лашәриа ипоема «Ахьтәы уасцәа» Урыстәыла амилаҭ зегьтәи апремиа «Золотой Дельвиг» анашьоуп. Апремиа анашьара иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Пушкин ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, 2010 шықәсаз Москва Кремльтәи аханаҿ Мушьни Лашәриа Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи ркультуратә еимадарақәеи рырӷәӷәара аус аҿы илагала ду азы ишианашьаз Пушкин имедал. Ианар 5, 1979 шықәса рзы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт ииаган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь. Абри арыцхә аҳаҭыр азы ауниверситет аректор академик Алеко Гәарамиа имҩаԥигеит апресс-конференциа аҭыԥантәи ажурналистцәа алархәны. Ари аҵараиурҭа иааӡоз арҵаҩцәа рыдагьы иаҭахын егьырҭ азанааҭқәагьы. Амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иабзоураны иалыршахеит арҵаҩратә институт Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь аиагара. Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥысит арҵаҩцәа рконференциа. Уи алахәын Тҟәарчал араион аҵара-ааӡара знапы алаку 500-ҩык рҟынӡа аделегатцәа. Арҵаҩцәа рконференциаҿ уи аиҿкааҩ, Тҟәарчал араион аҵарадырра ҟәша аиҳабы Қьина Рышԥҳа лажәахә аҟны инарҭбаан дазааҭгылеит араион аҟны аҵарадырра иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡан имҩаԥыргоз аусхкқәа ртәы. Уи лажәақәа рыла, ари ахырхарҭаҿ иҟоуп имаҷымкәа аихьӡарақәа, убри аан иазгәалҭеит дара еснагь русураҿ алагала ҿыцқәа, аԥшьгарақәа шыҟарҵо. Анаҩс иқәгылаз ажәахәҟаҵаҩцәа рзааҭгылеит дара русураҿы иахьатәи аамҭаз рнапы злаку ирымоу ауадаҩрақәа. Февраль 4 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Галтәи рраионтә ҟәшақәа рхаҭарнакцәеи аҩбатәи Отобаи ақыҭан иааныркылеит Қырҭтәылантәи ҳреспубликахь ацәгьаура иаауаз мҩаԥызгоз Гела Коркелиеи Нукри Коркелиеи. Абаандаҩцәа рҿы рықәшаҳаҭхеит. Дара рахьтә аӡәы, Гела Коркелиа, Гал араион апрокуратура ахаҭарнакцәеи аусҭҵааҩцәеи идирбон ацәгьоуцәа дшырԥылоз иахьигоз, раԥхьа дахьынхоз аҩнаҿы агәаҭарақәа мҩаԥган ашаҳаҭцәа алархәны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан аҩбатәи Отобаи ақыҭа ахада Сергеи Пипиа. Ҳастудиаҿ дыҟоуп аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. Ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын Сима Аргәынԥҳа аефир иазлырхиаз анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Декабр 20 инаркны мартынӡа Аԥсны аԥсыӡкра асезон рылаҳәоуп. Ари аамҭазы ицәырҵуеит еиуеиԥшым аԥсыӡкқәа, аха зегь реиҳа изышьҭоу акәны иҟоуп анчоус хамса ҳәа иаҳдыруа. Уи аинтерес зызцәырнаго аглыхра знапы алаку ахәаахәҭыҩцәа роуп. Аԥсны аус руеит хә-зауадк аԥсыӡ злагои ахәш рылызхуеи. Урҭ раалыҵ анаҩс Ҭырқәтәылаҟа ицоит. Аглыхратә еилахәырақәа аԥсыӡла еиқәдыршәоит 27 ӷба. Урҭ ирыцзароуп аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы алицензиеи ақыҭанхамҩа аминистр аҟны аквота шархәаз ала ашәҟәи. Аԥсыӡкразы амшын ихылоу аӷбақәа зегьы гәарҭоит аекологцәа, лассы-лассы имҩаԥыргоит ареидқәа. Аԥсны аеколог хада Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, макьаназы аԥсабара аԥырхага азҭо аҭагылазаашьа ыҟам. Иахьа абарҭ ахә зауадк аус зуа аԥсыӡ акра азыҳәан ирымоуп 12 ԥсыӡкра аӷба, 12 ԥсыӡкыга аӷба, и 15 транспортник. Иааицуҵар, 27 ӷба ҳамшын ихуп иахьа. Ари аԥсыӡ мигрирующий ҳаниԥхьаӡоуп. Абра иааны нас наҟ ицароуп Азовҟа. Очамчырантәи нас ара Аҟәаҟа, Дранданӡа, нас ара Аҟәаҟа абас аҿаанахо, убыс аӷбақәагьы рышьҭаланы икуа иахьа убранӡа иааиуеит. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ари ашықәс азы 27 000 тонна абиоресурсқәа аушьҭуп, закра ҟало аԥсыӡ 30 000 тонна иреиҳамзароуп. Аха Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, сынтәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа, амшын еиқәахь аԥсыӡ рацәаны иҭалеит, убри инамаданы азин рырҭеит инацҵаны аԥсыӡ акразы. Убриаҟара ибзиоуп сынтәа убри аҩыза аситуациа, 10 000 тонн еиҭа иацаҳҵеит. Уажәы 40 000 тонн рҟынӡа ркхьеит. Уимоу, уигьы азмырхаӡакәа еиҭа аҳәара ҟарҵоит, аԥсыӡ аквота еиҭа ирзоуҳашьҭырц. Аекологиа аԥсабара ахьчара рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟны ишҳарҳәоз, анчоус аалыҵ аҭыжьра ишахәҭагоу еиҿкаазар, атәыла абиуџьет имаҷымкәа алагала анаҭоит. Аха уи иазхарҭәаауам аԥсабара иаиуа ацәыӡ, аԥсыӡ амаҷхарада иацу апроблемақәа рацәоуп. Имаӡам аԥсыӡ асрыцқәа аекологиа ишазеицәоу, уи ишақәнаго аҭыԥ иқәҵамзар, Аԥсны афлора аԥырхага ду анаҭар алшоит. Аҟәатәи аԥсыӡ ааглыхратә еилакы аҟны уаанӡа аконсервқәа ҭрыжьуан, идырҩуан аԥсыӡ, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы рнапы злаку аӡа аус адулароуп. Ари аамҭалатәи усуроуп дара рзы. Уи аиҳабацәа руаӡәк Александр Маршьан ишҳаиҳәаз ала, дара рзауад аҿы иқәыргылоуп иҷыдоу арыцқьаратә маругақәа. Иара иажәақәа рыла, амшын иалало ирыцқьо аӡы ауп. Ну, вы сами можете убедиться, что никакого мусора у нас в море не выбрасывается. Вода после технологической обработки полностью вся очищается и в чистом виде вливается в море. Труба находится 150 метров от уреза берега, и там выходит абсолютно чистая вода. Аха убри аан ҳзыҿцәажәоз аҭыԥантәи ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагоит ара иҟоу афҩы ҷыда, насгьы азауад иахылҵуа алҩа рԥырхагоуп. Вонище с помойки идёт, и здесь всё вонище, вот это невозможно вообще жить. Ну, вы как бы обращались к ним, что-нибудь, ну да, какие-то жалобы были с вашей стороны? Да, говорили, вот у нас здесь абхазцы живут на верхнем этаже, Анна Линда, она говорит, мы ходили, жаловались, сказали, прекратится когда-то, ну а когда, я не знаю. Подоконники все вот так утром так проведёшь, всё чёрное. Ну, за целый день открываем, бельё вешаем, и прям сажа, прям сажа, представляешь? А бельё как вешать? И в том году жаловались, сейчас опять. Чего они опять продолжают? Для чего это? Что, они не могли где-нибудь дальше свой объект этот поставить? Прям поставили под самые жилые дома. Ужас, что делать. Вот так рукой проведёшь, сажа, прям на каждый день вытираю. Атәыла аекономика ашьҭыхраҿы арҭ рҩызцәа азауадқәа рлагала тәоуп ҳәа рзалшом, аха ишԥаҟаҵатәу уи ахашәалагьы ҳнаҭо, аԥсабарагьы ааханамҭо, ааигәа инхо ауааԥсырагьы ирԥырхагамхо, уи макьаназы еилкамкәа иаанхоит. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Савели Михаил-иԥа, ара анҵамҭаҿы иаҳбеит аҭыԥантәи ауааԥсыра агәынамӡарақәа шрымоу. Иҟаҵатәузеи ари ахырхарҭаҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы? Ҳазхәаԥшыз асиужет аҿы иубоит аҭыԥантәи анхаҩцәа гәынамӡара шрымоу атәы. Сара ишәзеиҭасҳәоит, абри аҩыза асигнал анҳау ашьҭахь, аекологцәа изныкымкәа, ҩынтәымкәа идәықәҵан убри азауад зыӡбахә рымоу, Маиак иҟоу азауад ахь. Аԥсаҭазы иуҳәозар, ҩышықәса, хышықәса раԥхьа иҟаз абри аԥсыӡ аус анадырулоз иамаз, иахыз афҩы уажәы иҟаӡам. Избанзар, усҟан аекологиа иҟанаҵаз адҵала, ақәҵарала атехнологиатә процесс ԥсахын. Абри аҳауа зҭыҵны ицоз атруба, убри иақәыргылан афильтрқәа. Уи зыхәдоу даара афильтрқәоуп. Иақәыргылан афильтрқәа. Нас афильтрқәа рнаҩс адезодорант ҳәа, абри афҩы змышьҭуа абас ақәыргыланы иҟоуп, иахьа уажәраанӡагьы убыс иҟоуп. Аха ишәымбои, аԥсыӡ рлагоит, арҭ иҟарҵо ашылоуп. Ашыла иара ахаҭа ааҵәа дуқәа ирҭоуп, тоннак-тоннак иҟоу ааҵәақәа ирҭаны аскладқәа рҿы игылоуп. Абри ашыла иара ахаҭа нас афҩы амоуп, аԥсыӡ абри аҩны иануӡуа абриаҟара еиҳаны афҩы ыҟаӡам, аха ишԥаҟаҳҵари, аскладқәа рҿы иахьыҟоу, тонна рацәала иахьеинагылоу, нас ҳақьԥсықь ахылымӡыр алшарым. Насгьы иазгәаҭазар сҭахуп абри ԥсыӡкра сынтәа асезон, урысшәала уҳәозар, хамсовая путина ҳәа изышьҭоу, иалагӡаны абиуџьет имаҷымкәа иаланагалеит. Нас еиҿыбаатәуп, ҳәарада, аекологиа ԥырхага аҭаны иҟаҳҵо акымзарак иаҳҭахӡам, ҟалашьагьы амаӡам. Аха алҩақә ҳԥенџьырқәа ирҿататоуп ҳәа анирҳәо, уигьы аиаша иазааигәаӡам, избанзар, ара асахьаҿы ишыжәбаз, иахылҵуа алҩа, атрубақәа ирҭыҵны ицо алҩа, алҩа цәышуп, ано ибылуеит до конца, аҵыхәтәанынӡа зҳәаз еиԥш, абри асажа ҟанаҵартә иҟаӡам. Сара ишеилыскааз ала, уаанӡа афҩы алҩа амазҭгьы, уажәы ишәырҽеихьеит, ус иҟаӡам. Иҟаӡам. Еилкаауп, иҭабуп. Ҳара излаадыруа ала, 27 ӷба рҟынӡа аԥсыӡ ркуеит ҳамшынӡқәа рҿы. Шәара ишәымоума алшара урҭ русура ахылаԥшра? 27 ӷба иахьа Аԥсны амшын иахьаҵанакуа 27 цыра хуп. Абарҭ зегьы раԥхьанӡа ианааиз, абарҭ ҳекологцәа нҭаланы, ҷынҷыны, аԥсуаҵас иуҳәозар, ҷынҷыны зегьы еимырдеит. Избан? Избанзар, иҟоуп акаҭақәа Аԥсны акваториаҿы убри акаҭала аԥсыӡкра шыҟамло. Уи 2003 шықәса инаркны азин амхуп уи, Аԥсны уи ала, уи акаҭала аԥсыӡкра азин ыҟаӡам. Саҭамыз, уи азин шамхугьы иҟоуп зхы иазырхәо. Абарҭ аӷбақәа иааз, Сара иаартны ишәасҳәоит ишыҟам. Избанзар, саргьы знык-ҩынтә срыцын аҷкәынцәа, аха дара убри иҟаны аӷба амшын ахь ирышьҭӡом. Уи анаҩсан иҟоуп калибровочный аппарат ҳәа. Убри калибровочный аппарат иаанаго убри ауп, аԥсыӡ, нас аԥсыӡ акаҭан дҭарыжьлак, шәтоннак нҭнаго ыҟоуп аԥсыӡ. Шәтоннак уаҵәҟьа ихәыҷы ыҟоуп, иду ыҟоуп. Азин рыҭазар, абарҭ акалибровать аҟаҵаны адуқәа ныжьны, ассақәа наҟ амшын иаларыԥсар ҟалоит. Убригьы иахьа аҭыԥ амаӡам, исҳәоит иаартны, избанзар абри калибровочный аппарат ҳәа иҟоу ақәхуп аӷбақәа рҟынтәи, ақәхра зуаз. Ақәхра зымуаз апломба аарханы аус рзамыруа абас иҟаҵоуп. Сара уи агәра згоит, избанзар ареидқәа, хынтә-ԥшьынтә ареидқәа ҟаҳҵахьеит амшын агәахьы, абри аԥсыӡ акра ианаҿу аамҭа азыҳәан. Лев Константин-иԥа Акәыӡниа ибзоурала акатерқәа ҳаиҭан, абарҭ ргәырҽанӡамкәа ҳаарыхәҭыгло абас иҟаҳҵауан. Ирацәаҩума? Аԥсыӡкцәоу? Абри еилазго. Ҳара ҳахьынӡа, абарҭ игәаҳҭаз аӷбақәа рҿы џьарамзарак џьара аилагарак ҳамбаӡеит. Иара ус, ҵәгәырла аԥсыӡ зку абзиабаҩцәа ыҟами? Ишԥаҟам? Урҭ заҟа кьыла азин рымоу иахьа иркразы, мамзаргьы ус иазгәашәымҭо? Уи, нас, ҵәгәырла изку уи дазгәаҭаӡам. Аха убра иҟоуп ҽа категориак. Анышьқәа зхатәқәа змоу ыҟами, анышь зхатәы змоу, насгьы убырҭ иаархәоит инеины ҳара ҳҿы, ҳа ҳҿы, ақыҭанхамҩа аминистерстваҿы инеины аквотақәа архәоит. 100 кьылак, 150, 200 кьыла рҟынӡа абас анархәо ыҟоуп, нас иаауеит ҳара ҳҿы, ҳара урҭ алицензиа раҳҭоит. Убыс иҟоу, нас, уи анышь змақәоу роуп. Абри апроблема ҳаналацәажәа, ҽакгьы зҵаарак цәырҵит, убригьы сымҳәар ҟалаӡом, избанзар, ааскьа апарламент аҟынтәи аҭелгьы исзасит, нас исоуит ашәҟәы, Гагра инхо ауааԥсыра аҭынчымзаара рызцәырнагоит, дара ашәҟәаҿы ишырҳәо еиԥш, Ҭырқәтәылатәи анышь, Ҭырқәтәылатәи анышь акәым, Ҭырқәтәылантәи ашхәына ибналаны абраҵәҟьа, Гагра акәша-мыкәша аԥсыӡкра иаҿуп. Нас ӷбак хылоушәа анырбалак, иааҳәны, хыла амшын иасны ибналаны ицоит, абри аекологиа изахәамԥшуеи, абри аҭыԥ изықәрымҵои ҳәа агәынамӡара абас ицәырҵын, адепутатцәа руаӡәк дысзасны исарҳәеит. Сара аефир схы иархәаны исҳәар сҭахуп, убри аҩыза ахҭыс иахьа азин амамзароуп. Избанзар, исҳәоит, ҳара ҳзин змам, уи санкциа имаӡамкәа аԥсыӡкра даҿуп. Асанкциа имаӡамкәа аԥсыӡкра иаҿу, уи абраконьер ҳанишьҭоуп. Аха убри аԥсыӡкра даанӡа аҳәаа еилаганы даазар, азин имаӡамкәа, уи днызкылашақәа ыҟан аурыс пограничникцәа, уи днызкылаша ыҟан СБ аԥсуаа. Нас ауп ҳара ҳазҵаара ара ианцәырҵуа, ииашаны аԥсыӡ икуоу, ииашаны имкуоу, ҳара ҳзин имоу, ҳзин имаму. Убри ашәҟәы зҩыз ргәы сырҭынчыр сҭахуп. Ҳара иҳамоу аинформациала, СБ-гьы ҳрацәажәеит, ус иҟоу аӷба ааныҳәан иҟаӡам. Егьыс арҭ аԥсуа зауадқәа рзыҳәан аус зуа аӷбақәа акы ыҟазар, убырҭгьы 500 метра аҟәара иазааигәаны акра азин рымаӡам. Уи аҳәынҭқарра ахьӡала алкаа ҟаҵаны, убри акапитанцәа зегьы ирыҭоуп ахымҩаԥгара, акоординатқәа рыҭоуп аԥсыӡ акра ахьыҟало, аԥсыӡ акра ахьыҟамло. Савели Михаил-иԥа, аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоуп ахшыҩҵак аекологиатә ааӡара ҳәа. Ҳара иҳалааӡома абри аҩыза? Иахьа убыс иҟоуп аамҭак, абри аекологиа ааӡара аҩаӡара ахьмаҷу аҟынтә аԥсабара аҟынтәи ауаҩы ииго дазымхәыцӡакәа иахьатәи аԥыхьашәа исоуз ҳаноуп акәымкәа, уаҵәтәи ахәыҷқәа рԥеиԥш, уаҵәтәи аԥсабара аԥеиԥш азхәыцра амаӡам. Убра, хымԥада иԥсахтәуп аҭагылазаашьа, ишԥа? Абри аекологиатә ааӡара напы арктәуп ашколқәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Аҵарадырра аминистр Адгәыр Пата-иԥа Какобеи сареи ҳаицәажәон. Иаргьы уи иеиԥшу агәаанагарақәа имоуп. Избанзар, Аԥсны аекологиа аҭагылазаашьа ахьынӡа бзиоу, ахьынӡа ҽеиу, убриаҟара аинтерес адунеиаҿ иҳамазаауеит. Ԥышәак аҳасабала акәзаргьы, маҭәарк аҳасабала акәзаргьы, классқәак руак аҿы, ажәбатәиоума, 10-тәи аҿоума, убри маҭәарк хазы ишьақәыргыланы иалагалатәуп. Мамзаргьы ус иамоузар, класс цыԥхьаӡа аԥсабара аҵара инаркны, аԥшьбатәи акласс инаркны, 10-тәи акласс аҟынӡа иҟақәоу профильный амаҭәарқәа ҳәа изышьҭоу хәҭак-хәҭак акәзаргьы рылагаланы иҟаҵатәуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы нас, ҳәарада, рдунеихәаԥшра иԥшӡахарц, ибзиахарц азыҳәан ахәыҷқәа ирызнагалатәуп абри аԥсабара Аԥсны иҟоу аԥшӡарақәа рылааӡо сахьақәа рыла. Даҽа зҵаарак. Асоциалтә ҳаҿы лассы-лассы иаҳԥылоит Аԥсны аҳаԥқәа ҭызҵаарц зҭаху ауаа шыҟоу. Аха убри аан урҭ ирҳәоит Аԥсны аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы мап ҳацәнакит ҳәа. Иабанӡаиашоу абас еиԥш иҟоу? Ну, усҵәҟьа иҟам, зынӡа мап рцәаҳкыртә еиԥш. Абраҵәҟьа апроблемагьы ҳамоуп, ҳәарада, ҳаԥқәа ирҭаарц зҭаху, хымԥада, ҳҳәынҭқарра руак ахеилак иаҳҳәап, аекологиа аиҳабыра рымида ыҟамкәа аара азин ыҟамзаат ҳәа абри аҳәара ҟасҵахьеит. Избан? Изҭаху аҭалара, аҭҵаара, ма турист, ма аспорт иадҳәаланоума, ма иара наукала аҭҵаароума, рхықәкы зеиԥшразаалакгьы, абас мызкы шыбжьоу аҟара адырра ҳарҭароуп. Адырра иҳарҭо аҿы иҳадыргалароуп программас ирымоу. Абра иааны иҭалоит, хықәкыс ирымои, иҭырҵаауеи, нас иҭҵааны ианцалак ашьҭахь иҟарҵаз ахҳәаа, алкаа, ҳара иҳамоума, иҳамамума? Насгьы арҭ, ишдыру еиԥш, ҳара Аԥсны аҳаԥқәа даараӡа ирацәаны иҟоуп. Хымԥада иааз гәыԥк аҳаԥаҿы ма галереиа ҿыцк иаадмыртыр ауӡом, ма аӡиа, ма аӡиас аҩныҵҟа, аҳаԥы аҩныҵҟа иҟоу. Убурҭ ахьӡқәа рырҭоит, ну, дара ргәы ишаанаго ала. Убра аинтернет ҳәа шәызҿу, убрагьы исҳәеит, Лимпопо ҳәа ахьӡ уаҩы иԥылоит. Изыхьӡу Лимпопо? Убри иадҳәаланы иҟасҵаз аҳәамҭоуп, мап ҳәа рцәаҳкызшәа изалҵыз. Мамоу, ус акәӡам. Иаҳҭахуп ирыԥшааз аҳаԥы ахьӡ ҳлымҳа аҟынӡа иааргар, нас убри ахьӡ аԥсыуала, ԥсышәала абжьы гартә еиԥш. Иаҳдыруеит, ишдыру еиԥш, апарламент аҿы иҟоуп акомитет, Валери Еремеи-иԥа Акәарҷиа дзеиҳабу, атопонимикатә комитет ҳәа. Абарҭ рҟынӡагьы инагатәуп. Лимпопо еиӷьзар, урҭ иҳарҳәап, Лимпопо ҳәа инҳажьып. Ус акәымкәа, ԥсуа хьӡык амазар, еиӷьын ҳәа рҳәар, нас абри, абраҵәҟьа аилибакаара ҳаухьеит даргьы саргьы ҳаицәажәараҿы, аха абри шәҟәы бӷьыцла еиқәыршәаны иазнагазар ҳәа сгәы иаанагоит. Ааԥынра аламҭалазы адгьыл ахҿараан, арыцқьараан амашәырқәа ацуп, абна амца рцәакуеит. Уи аекологиагьы аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭоит. Уи иашоуп. Уи ааԥынгьы мацара азакәӡам. Абыржәы ааскьа амш бзиарақәа аныҟаз, бас мызкы аҟара ҵуеит ақәа амоуижьҭеи, ишыжәдыруа еиԥш, абри Ешыра ахахьы Ажьамгәа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥқәа рҿы убра амца кны иҟан ижәбозар. Уа, аиашазы, аҵлақәа гылаӡам, ихшьаауп уа зегьы, абри аҭырасра амца ацрарҵоит. Убри азы аҭыԥ аман ааскьа, иасны иҳарҳәеит Очамчырантәи ҳара ҳеколог, абри амҩа ахықәан наҟ-ааҟ Кындыӷ ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы аевкалиптқәа ахьырзҳауа, рыҵаҟа есышықәса, ишыжәдыруа еиԥш, есышықәса аҭырас ҩаны ианыҟоу убра амца ацрарҵоит. Ара Аԥсынра аклимат шыҟоуи, аекологиа шыҟоуи, ацәаакыра хьдуу аҟынтәи абри амцакра ахала изыҟалаӡом. Араҵәҟьа, ҳәарада, амца ркроуп зыӡбахә ҳәатәу. Амца зхысыз, абна амца зхысыз, адәы, абри еиҳау ааха, еиҳау ԥхасҭа ҟалашьа амаӡам. Избанзар, амца иаблуеит адгьыл иқәшәаз, адгьыл акәу иҭалаз агәаӷьссақәа иаараны иҟоу. Амца иаблуеит аара иаҿыз, агылара иаҿыз аҵиаақәа. Знык амца ахьахысыз, 20-25 шықәса агылара ҟалаӡом. Убысҟан абри екосистема ҳәа иҟами, дырра, абри аекосистема зегьы ԥыххаа иқәҵоуп ахьӡуп. Убри аҟынтә абри аефир схы илархәны ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп ҳажәлар рахь. Идырны, хықәкыс иҟашәымҵан, акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, аҭырасқәа амца ацраҵара. Нас адгьыл ахҿараҿы ааԥын џьара акрура, ацәаӷәара ахьаҭаху аҭыԥқәак рҿы ус амца ацрарҵозар, нас, ҳәарада, иахылаԥшны, амца шәцәымбараат абна иакыртә еиԥш, абри азы аҳәара ҟасҵоит. Иԥсахуп шәусбарҭа ахьӡ. Шәаргьы шәуаҩ ҿыцуп ари аилакаҿы. Аха зҽызыԥсахи аҩныҵҟа еиҭакрақәас иҟои шәгәы иҭоу шәаԥхьаҟа? Аҳәынҭқарратә хеилак аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы сахьгылоуижьҭеи хмызҟа роуп иҵуа. Аха аколлектив, сахьнеиз аколлектив, апрофессионал дуқәа ҳәа рзысҳәар сылшоит, избанзар, хымзгьы аамҭа маҷӡам ҳусеицураҿы. Сазааҭгылар сҭахуп абри аԥсыӡкра, рыбная паутина ҳәа изышьҭоу абри аиҿкаара ҳанаҿыз. Ус традициала иааиуеит, аштаб ҟаҳҵоит ҳара абри аамҭа азыҳәан. Аштаб аҿы дахантәаҩуп Ҭемыр Ӡыба ҳәа. Аус ицызуа ыҟоуп аҷкәынцәа Џьамал Дбар, Сангәылиа Даур, Асҭамыр Аџьба. Абарҭ аҷкәынцәа иахьа уаха тәамҩахә рымаӡамкәа аштаб аҿы аӡә даанхозар, егьырҭ аӷбақәа зҿу аус, аекологиа еилахәаны русқәа нарыгӡома, абас рылаԥш иҵакны ирымоуп зегьы. Иҭабуп аԥсшьара мшы азы мап ҳцәмыккәа шәахьааиз. Абзиараз. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышаҽны. Абзиараз.